Бүгінгі әбікен баламыздың мектепке баруына арналған дастархан. Сабағын жақсы оқысын, зейінді бала болсын. Өткен сабаққа барғаннан тойлып жатырмыз ғой. Өзіне білем бе сен өзіңе? Жаңағы қайдан құдай өсін. Қайдан шығардың десіп. Жақсы оқысын. Алдында апалар оқсап, қызындай құланмен өзіктер атқан. Дені қау болсын, қайырға. Қайырға жаңа болсын. Балда бұл қызығына қоймайды. Әр қызықтарын қызықтай берейді. Инстаграмда. Аман болайды. Өтжаңыз кес. Туған күнінде құттықтасын өткенге, туған күнінде болсын. Сөйлеп сұрап. Жақандарың тойға жайып кеткен амдарың көп. Еліңіз халқының тыныш болып, ойымға жоқ болсын. Әумин. Өткен диван жатып, секіп үстіне алып жатады кесін. Ну ойлап біз енді жаңа ашамалда жүргенше астында барша алып ойлаймын мен. Қазір өзі келіп жүр. Мен. Ал дені сау болсын, үлкен азамат болсын мектеп кезінде. Не себептен керек? Бая нәдеге кәкем алып барып еді мектепке мені, әлі есімде кеткен. Кәкем тұрдым кетіп, жылап бабам кәкем еріп кетіп, кәкем қалдым қайдан да отырып ұстайып, қайта жүгіріп. Білетін болып тұрсың? Иә, білеп кәкем алып барған мектеп. Отырып ұстап кетті, қашып. Қасын бұны отырған бұл өтіп айтып. Сыйлайды деп тұрған. Отырғыз өйлі өлем сол. Кәкем, ашал сәкіп көм бейсәді. Маңды, маңды бейтті, қосы бейтті көтеріп тұрып, түсірет бейтті. Жекілі, пәлен оқты, ері өлі қосын асын, атын қожа қойтып бейтті. Жақтан бейтті. Өткенде біреу сұл айтыман сүйтіп айтты. Кәкім айтты. Апазманды ма? Ә? Апазман. Кәкім айтты, сен ішкерінен кейін, сен қожаны, қожа кірді дүниеге деп. Кәкім сүйіп айтады ма? Оны дом бір итші қос қосады екен. Бір күшкен тұған. Қостан келді бар. Бұрғы, бұрғы мақша қанба бір отырғанда мен. Дүшен бәйет, дүшен бәйет. Кейіс тәрі кетек. Бұда сұрды қашын? Атпазды бейтім. Маңды ба? Маңды. Бүлінді ба? Маң бейтім. Аттың, аттың дүшін бар тұтты бейтім. Күтір, күшір. Тастат дейді, тастат жұртты. Пәлен ақты кері болды басын, атын қожа қойды бейтім. Қайкем айтады, сенімен үстендім. Сендер ескіп, сен дүнегер ескенен кейін қожада қойшып деп айтады. Қолғана өткенде кейін сағым айтады. Құрасса. Сөйлеп айтады, дүйсен байын. Құрбай деп қойды көр. Білмей шоу, атты бұл. Мен атым өзі шүкірбай, мұна дұсының атты қалап қоза қой, өз өтті. Неге? Қоза деген кісі келген ғой, бетті өзі. Оның атын ұстылады, қоза қоза деп қақтап, қоза қой, қоза тұтты. Шүкірбай екен деген атын. Мен білмей жағы бұл. Мен өтім. Қайдам айта кетті, мен өзің атын шүкірбай деп. Аттың есін апартты, үшір. Рахтар, қасиетті кісілер дейді ғой. Е, керемет емші саған кісілер. Шаңырақтан шығып кетеді дейді ғой ол кісі. Мен қонақ сияды бірақ ол. Мен емші ғой жаңа, мен бар жүрген сол қасы. Мен білем тасында, мен домбы жаңа. Кімде? Домбы, шығасын сен, портта барған сен бар ма? Домбы жаңа бір-екі жас кісілігі бар. Отырамын дейтін шығар, құрдасын. Соғы маңызды қан адамда шықталмады деп, жаңа баба жүрінде деп, осы адам барып деп, маған сөйтіп, соғысы. Атын сарайын мешіт деп айтын деп, ана бөлместе адамды кіргізбейін, тек қана өзерін кірін деп, бұл қасиетті жер, әлі рухы бар деп айтып жүрген сол кісі. Атынан деп шықта деп, маған сөйтіп айтып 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 айтып. Адам көп бірақ оқ жерге. Дұрыс қой енді. Шешесінен дұрған, шешесінен дұрған. Қайдан қолады дұрған. 90-ға жақында әрі бір давление деген жоқ. Жерден жер зайып өш. Алла қуат берсін. Алла қуат берсін. Айтқан қайсын. Жәрдап келдік. Екі өтілетін уақыт болды, бірден.
Оң болсын, құтты болсын. Ие жоқ, ие. Ертең жоқ. Сен үлкен жаңа айтқан ата-аналарының қазақтарды бұрынғы үлкенді айтқан сол екі апасының алдында, екі ағасының солардың тек жолымен салған жолымен жақсы тәрбие болса бізге. Тентек болған жақсы. Мен жақтым ғой жоқ, мен сол. Мен теуіп кетеді сол. Өзім папа құлап қой шіріп өтті. Бүгінде соң келіп кетті туған жеріме. Ерте болса да келіп торты кіріп. Бәрін ақты, жүрін ақты көрген. Ағамын апалар сияқты азамат болсын. Әлбетте. Сау болсын. Той болсын үйлерінде. Әумин, әумин.